راديو أنفلاز. أزول مريم، أزول ميمي، أزول مينوشة. أزول، أزول ماسة مريم. Yan sɣ imudar ddrnin ɣ umaḍal ad, ntta d tarwa nns, ntta d tawja nns. Ad as-ḥuɣ ad ikawayes. Amma ɣ wid ur ɛdlin yaḍnin, mad gan? Amma ɣ wid ur ɛdlin yaḍnin, mad gan? Tga-tt taqqayt. Dayra n yemma-k, anna-d kan ckan ara ibeddel. Mlak ad tbeddlem Rebbi-nni neɣ ur s kis ay tbeddlem. Ɣ-d ur t-tessnem. Ur ɣin yat, ur illa yat, anza ɣ iswa-ken, tsumt. Tanmirt-nnek massa Ɣilas Ifaw, iga-yi bahra ddu lliɣ diwn ḥaḍreɣ, iga-yi bahra ddu lliɣ diwn ḥaḍreɣ igiwel n ɣassad. Tanmirt-nnek. Mari tamẓat. Adduɣ. راديو أنفلاز.